Christmas! Hello guys! Sisimba ang mga tao. Oo, simba-simba daw. Tingin ko nga. Freya, akin na yung mag-start na yung... Hi. Saan ka galing? Iba. Nag-bless si Father. Nag-gano'n. Kikis ka? Kikis ka? Hi. Saan tayo mapunta? Oh. Asan na? Alright. Merry Christmas! Merry Christmas! Oh my God. Hi! Eva, ano yung gift mo? Kanina galing yan, Eva? Wow, ang ganda! Smile! Mabasahin mo naman yung letter ko. Nabasa ko na to Ate Lisa Merry Christmas at Wow! Wow! $6 set. To Ate, Merry Christmas Ate. This is for your house, your dream house. I love you. I love you too. Wow! 20 pieces. Para sa kanyang bahay. Kanina galing yan. Huwag tayo parehas ng regalo. Ay, ano ba yan? Parehas tayo regalo. Ayan! May Ay, ayan pala. Oh. Ano ba? May pantaas. ng blouse. Mahal ko. Okay, Merry Christmas. May pogi ka dyan. Ayun po nakakastatawa. Frame. Pasa. Ayan na, Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Merry birthday, Papa Lin. Paris. See you, Mama! Merry Christmas! Love you! Regalo ni Tayo na. Mama. Yay! Christmas Day! Merry Christmas! Wow! Wow! Anong pagkain? Robert. Tapay juice. Love you! Merry Christmas! Halika na. Rafa. Tapos macaroni pizza. Suko. Huwag na iyak kasi next year napapagod ka na magluluto. Merry Christmas! Good night. Birthday boy. Hallelujah. 2, 3, go.